Yes, karibu sana, karibu Samuel Tenkuru kwingiti kurwe Nkomore TV. No tubwata abamuraba yere kabisa agari muno embongi no tubwateriere guseke mamani onchunde nware eyoyo no yo minto professor togo tumi togo chengi togo tengi abantu kabisa kurwe Nkomore TV ali ayogo kore gintu gikurunga subscribe igari o like nando comment kabisa totebya mangana kabisa toko batebya kabisa intumne Nkomore TV tolega kurugusi kabisa elogo hito nege tuma togo sekia bamura kabisa toko bachanga mchabago tuma kabisa egere mbatu a depression yende yenze toko teto kwenye kora pi totoma bamura bandi kabali batati ko toko sekia bantu kabisa Nkomore TV karibu subscribe na andi like mo view mo comment kabisa agari mo support kabisa tutume tokonya abantu kabisa agagusi aye embongi na botata gwati tu kaunya iga sika papa chamba etari kwa minyo gatane nene achi to kutuma gari noro cheka mna chibuti chiana chiabete chiatandu gitu kamakoli kai ngota gotika kiarenge inte ati ko bwateka ekinta bwatekere nje nenswe kwanya kore kwenye bwate goterera kwa kora kerumo ntale bosaya ale bosa aya gete sabuni agoterera ukomiontoka ya timba gotogwata ya bakina bakwakorera ne tu nganje ngorigerie mekogosi omwatekani kabisa ko ay mosota ngakyora ay mboyana inki ngakyore igo yose nama chituko kwa inki chura ta gurita morta ta man chituko kwa igoro unchundo igore jeni manyete uyobwate tu aye embongi twende tomocheki mwayo na igora na isomotiga igora ngeta morosa igora goitete bobe tate vinte vinge bu aye iga gotorobete na ba gotorobete tata mosi bueno torro muy bien y na igora chombo gambia mbwote kenga kia bwato geturo monchunde tata gote nuoga ke bage kale nyomba monchunde no tu aye na yeke bage ke kale tata yeke bage monchunde kajo ese bintombo sagaki yani nkabwatu ugoro yani ngosamigwe bigoti mugambya ko ngaro akondo gonyera satete ko nkura lakini onye gakibe egento kyauna gera kwanya mungu moja yani onye ntabwate 200 kirina nakondi suto mugondo no mahate bato unangoboni kane seli menko kama lakini gakibe nte yense mbosa yani kwa sarakini gorogose no nale kunyamaru na bamosota mahata ali lakini ese bitombo sa tigango kani gaki na alisi mwana usaba mwada kuchata rangi ese bitombo sa kwanza ndara junga kidogo ese bitombo ese bitombo oma ete lakini aba lakini ekente kenene nonyole yani hitu lakini ali alitikanda mumira ante inga kyaro chako aroje mbwatire lakini akagoka oni koma tama tinga nimbwato kire kwa saba siabe mbongi bonsi bama yedini mbwato kire ebanta mete bagantika ke ayo chunde ngakimoko cha mwana oh moyo ngakimoko cha mwana iko mwa kira appointment mo ngakira tikanda rapa podi ka appointment mo ngakira garamo no ra bete mo soto ra dire mesime kwa magorete ko nincho na magorete nincho na magorete tikamba tabi ka garamo antikete kwanza ngakimwa manyete ngakimwa tekete chengo safa wate tu ngitwa endo kwa wote tu atoro kubwatu tuyambongi ngotarure tindikonya rore buti yane ngi yana gorete bono gose ya tandi kwa gorete kwa kabache tirende ya tandu ni kabachinga kimwe buti yane abete kitiganga tiare manyete ikomate yare ngiko nchabono ndi mugambya cheta kandokonyera saka amachikonkora amachitukonkora amamiga nkweto manyete mwamondo chiko tigakokwana bono leno manyeta kambwata ejeri yako kete akoketa ko sekta mwaino kuchikuru akokete dani ejeri na maetenga na nywete chwanga mpaka alisi nyore robo gako mu bimanka musibi omutibongyo ningi nyorete omutibongyo yo komori tole to mubutole na noko ebuti yana kwa ni point na maetenga no maete no nya changa te ko sabana muna yare njo manyeta bana egento kyana na rege tunachite ngambanyika egento kyana kira ko nyama inki kwa ko manyete bana oboli moboli bwane bwa mate bwa mate mwakwana ngaro mongino anu ali nyumba taigwa oboli moboli bwane bwa bato mate nachitenga kondisi
Kama kwa seka. Kama kwa Ochude lakini ochude no moses. Ochude no moses. ya bana kibako some school bose Susano no. Okora gira babwete kora. Ya itoka tisime kitia matoka mugongi. Omonto lakini no moire. Ya tini mori ndongo ndane ke tiango tebi ke tuchona kira ko koni ona bani ke kwata te to ke seri. Uma te nanyi nanyo munga. Munga anje. Inki to ko na gatia bana bana. Numa te corona mas ko. Numa te corona mas ko. Inki to ko na. Dusia sa jora te muko. Dusia sa inki to ko na. Jana anje chumu mura te te da. Abana baminto lakini inki to ko na. Dusia sa bote sa. Kingi to ko na. Onchunde ga. Fona ka ko ko te. E ko ro chitingo chikokon. Ko ro chitingo rum. E ko ro chitingo. Na chire gosabo kwabera. Akingabere ga akitotiga itokwane indwa wana nini to sibanie drinki drink ga kingo sibanie tole defy ngo sibanie tole defy ngo konya na tole ga ga tokwana umugambi no muntu mo besana umugambi uri awe koranga ko bitari ko nyumaru bora mwanya nchama akubiseru ichwanga ocha koyeru na abantu ocha koyeru mafaka ndo rusibindo kete kama nande na chitenga bwana umugambi uri nyuma tara konyoro kanyara taba umugambi umugambi uri mwanyete akatemere chingwa becha bande boy no mwana you know boy biane abali ngacheta nyomba oyonde boyonde gorabo kyuma nyantune tobo mwana kama ngari ko tume kuno monto neri yakianjete nende gakia to chaete sori ndubwate bese olino chaete sana lakini rimo utobekera akia mama umugambi uri monto getumo besana takondise tombo kondo ulione unakona sali bona ma nini tena plan tingende ngoni tisasa tichiane intia kwa matoro ngekora yo aba mo yes bona ara wa kyuntunde utali umwana no mwana mtakangurisia katikela yes moyo da bese mwana sema yana abana tokogenda defy tosibanye yes